Hage bubagra bubin Facebook post khlaikyo je Bangladeshi cricket players Mustafir Rahman IPL o KKR team rok paimani bono auction hage haste ganange haktor ganange Bangladeshi players no tamni bage IPL o pai hinai kwangma viral mani amoni yagolo tabuk BCCI reaction we replacement khlanyani hinai tabuk kwangma koktwani bisingti nukjangmani amano tui bubagra bo reaction nikha bini Facebook ni post ni bisingti je Pakistan o jesuk system haike chung nasigo naslema haike nasigo amte haike Bangladesh no nasikna nango borok thancha no bongni je tomung bongni standard jotono thancha borok alada ya hani san naimani bubagra haike tabuk chung chini haktori no chini India ni no je kwbangma je players tongnai kaham players tongnai katal players tongnai bongno promote khlaina nango borok no se painani nango borok no rang roi kaham players no chini haktori no bongno painani nango haike borok je Bangladesh ok chiyang notice ongno khaknani hai ire hini je dom kirimani haike amo bongno phudungrani nango chini borok rok bo bongni desho rang hoyaboi chini desho no rang tonina nango je chini players kaham borokno paiyei bongno rang roi chini desh ni bisingo no rang no bairo hoyajat amte hai khlainani nango hne bubagra sanan naimani haike amo indirectly je chini Tripura ni je players tongmani kubuni players no sawo haipena je chini Tripura ni players tongmani Mani Shankar Murasing bonobo sanan naimani amsuk struggle khai thingi tongo botase look wise bo chini yang je northeast ni indigenous tongmani Asian je look e amo amte hairong bo paike belekina sawo kwbangma borok bo sai tongo bubagra bo sawnya tongo tumani bagi male amsuke chung Bharat haktoro racism face khlai tongnen nango age amani bagi no joto India ni borok rong no thik khlai wan chungna ni bagi joto equal ni wan chungna ni bagi notice ni borok bo tongo cricket thngani korong hne wan chungna ni bagi notice ni borok rong no bo painani nango je amte hai racism face khlai tongmani chung amono muthaknani bagai hake amono tui chungtebo kok rong no pinan nangnai chung jesa kok bai phana chung video khladi wan sarabo amono tui salai tonglayo Tripura ni tui notice ni borok rok bo hake chung Tripura sarok bo Bharat haktoni khorokni khoroktam je sinina rok bo hake te kaisa chini Tripura sarokni je jaga thai edisi area sekjagi tongmani general area rok bo Tripura bo ayang Bisramganj area phaisingo kwbangma chini edisi ni thai tabuk sekjagi tongmani am controversy choli tongmani kwbangma Tripura sarok protest khai tongmani norok nukhna hake tabuk chini edisi area ni je thai tongmani je area tongmani amo ari khanani nangka haisi border mani hake ari khanani nangka kwbangma social media ni bisingti ba amte hai salai tonglaimani nukha tei kwbangma khoroknoi leader rongno ba amte hai samani khnaka je edisi area ari khana nangka amonor bahima tong comment bisingti ke sahardi jotono no khulumbaikha tako bukurok norok saiman khana Bisramganj no tabok nagar panchayat khlainani bagai chaito kui tongmani o nagar panchayat khlaiknibo chintiti edise amsaino bo khoboi abno general khlainani bagai tabo government chaito kui tongkha ইতিমধ্যে DM নোটিফিকেশন টিপ্লাই দি দিখা কাই সেকাঙ্গো আরনি রাজনৈতিক দলের থেকে শুরু খাই সিভিল সোসাইটির পক্ষ থেকে মেমোরেন্ডাম রিজাখা রেলিংখা গোবাং ওয়াই আরো DM নি থানি থাংজাখা সাজাখা আহিপানো আবনো তাবো জোর খালাইয়ে চিনি তিতি এদিসে এলাকানো খবই নগর পঞ্চায়েত খালাইয়ে জেনারেল এলাকা সালামজাগনানি নাইতম নরক যতন সাইমানো আগে বিশ্রামগঞ্জ edisi elaka tongmani abono bamfroni somoyo abono general khairi jakha abon pore buni tokhan borok aro haka tabuka tebose edisi elaka no khoboi nogor panchayat khai chini edisi elaka no nahare abono go khosorinani bagai tabu chaito kui tok jakha जों दाउटा सिरिं tongmalai leya Bisramganjni chini lupurok aro sabaw nokhornai o sabaw ang jotono no final bai kobo ang nijebo achabaw thanai ang jotono no koinai chini titi edisino kaisa na kaisa chokranto khlaiye khosorinani bagai chikoninani bagai je government je ষড়যন্ত্র খাইতমনি aboni biruddhe जों khorang mati sanai tai buskangni salo je kono saba Bisramganj khai jengara jotono thangma busalainai khorang mati salainai এবং ও যে ষড়যন্ত্র টমান aboni biruddhe jengma basanai শুধু Bisramganj simia ambassano bo amti khlainani bagai bising saito goi tongo hne ang saimangkha ara kwbangma edisi elakano khoboi aro nogor panchayat khlainani bagai chaito goi tongmani ang khobor mangkha
সুতরাং শুধু এক জায়গা সিনে গোबां জায়গা পেखेनो चिन्तिते दिसिनो सिखनि नय खसर हिनानि बागै ताबुक चाइतो गयतंगो बिसिं बिसिं अबनो जों मा कासुलायनाय फरां माति सानाय लामा मा नखनाय चबा मा खलायनाय अबनि बागै जत्तननो बसकांनि सालो चिने दिसिनि बिरुद्धे चिन हानो खसर हिनानि बिरुद्धे जों फरां माति सानाय एकलगे जों बोसावै अबनो प्रतिबाद मा खलायनाय आं खाख्लायो जत्तनो असब नरक फायनाय এবং নরক ভাই বসাফাইনাय हामबाय।